Ma suwa mallulla majilla mataq llapanchikpa uqanchik wawqillaykuna kaynata chayarkamuchkanchik rimariyninchik nisqan programa kunan pichqa punchaw diciembre killa mamallay mama pichqa punchawña kay semana kaykamunqa apurachallama nichka ña navidadpas qallakuykan chay chay concurso ninkuchu mana ya rinchikchu tiempo kanchu chayman rinanchikpaq ya prácticamente 98 de la noche chayachik tardeyaykamunchik trabajomanta llumpay tardem lluqsiramunchik trabajonchikmanta hinaspa tardeña chayaykaramunchik ya prácticamente casi las 8 nisqanpim chayaramunanchik paqwayta wawqillaykuna pallaykuna Arí, hinam kayna wata tukuy killa qallariykunapi wata tukuykunapi alwan demorachanchik tumpallatapas rikaw. Bien, wawqichalay panichallay, no sé qué es este noticias. Chaynaqa rik willakuykunamanña, más bien apurawllaman rik wawqichalay panichalay, willakuykunaman. Wawqichalay panichalay. A ver, este. A ver, aquí otra denuncia constitucional. Acá, ya presentación. Bien, wawqichallaykuna pacha willakuykunaman comentarios. Bien, qallasunchik kay willakuywan wawqillaykuna extorsionadores, extorsionadorkunama hina llamkakuchkanku. Munasqankuta rurakuchkanku y no hay gobierno, mana pipas, autoridadpas, policiapas, policianti kuskan extorsionador kuskan chay munasqankuta rurakunchik. Sí pues, policiakuna rurayta o gobierno rurayta munan imatapas, hinaptinqa ya ruwanmankuña, pero ya wak Santa Anita chaqa ya. Chay empresa Los Peralitos nisqan balearon chay choferta. Para ver chayaykuchkaptinña, para ver chayaykuchkaptin. Extorsionar koda, o sea, chay qullqita pagaway nispa ya riki nirqaku, mana pagayta munasqañachu ya. Carrowan pagakurqa. Primera vez kayqa pasakuq pasakuq. Bien, wawqillaykuna. Bien, este, mana allinchu total el gobierno piman si extorsionadorkunataqa mantienen policiakunata armakunata rantikun chay armawanmi chay baleachkan ima arman maymanta chay armata apamunqa paykuna policiakuna rantikun wawqillaykuna chay malos policías chay almacenpi kachkan riki llapa munición llapa arma chayta hurquramunku disimulado hinaspa rantikunku paykuna piman rantikunku chay policía masin rantin rantinqa manamiki ay chayna kachkan kay sasachakuy riki llumpa llumpay prácticamente llumpa llumpay kay sasachakuy wawqichallay panichallay ariki primera vez no masta mirakuchkan masta mirakuchkan kay asunto total desgobierno nisqanpas kachkan yanqam plan Boluarte plan kayna plan wakna yanqam emergencia emergencia tumpachata harkachayku nisunchik pachakmanta menosyarun chunka chunkata rikaw isqun chunkallaña o pusaq chunkallaña chay ya menosyarunmi ya ves un 20% kusisqa pero chay estado de emergencia tukurun kaqlla kutikuyku o masyakurunraq chay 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 delincuencia chay mana allin imapaq chay sirvikun chay emergencia emergenciapiqa lliw policiakuna corrikachaykus llapa chay asaltantekuna qatikachaykuspa lliw uchku wasiman aparumanku muntuykuman chay aw otaq riki otra estrategia mana cárcel haypanchu ya otra estrategia pues no ya trabajos forzados o trabajos al ciudadano ya kaypi llamkaychik nispa llamkachinman gratis riki semana killa faltachkan pistakuna parchana faltachkan imakunapas rurana pichana chaykunata gratis ruwachinman ya gratis llamkaychik suwakusqaykichikmanta. nispa riki chayna sapa vez hapispa llamkachinmanku anchay ichaqa llamkarachiwanman amaña ninmanpas. Gratis riki llamkachin mana pagaspa. Y solamente material quspalla. Bueno, son estrategias kanman ya, chayta entiendenapaq, pero imatam waka ministrokuna qullqilla munaq ministro manam pinsankuchu. Nitaq juez fiscal, juez fiscalqa leyllatam cumplichinku paykunaqa. Imayna haykayna ley kaptinpas chay leylla matakuspa kaynata nin ley, waknatam nin ley, kaynata nin, claro, hasta chay trabajos forzados nisqanpaqpas leytaqa kanan riki, pero chaypaq congreso wawqillaykuna paykuna. Ya, primera vez hapirunqa ya delitos leves. Ya, chay llamkay kachun gratis, semanallapas. Segunda vez ya killantinña, tercera vez ya ima ninkun reincidente ninkuña chaynaqa ya. Quizás cárcelniyuqña kan, según riki delitonkum hina. Bueno, ñuqallama chaynakunata piensallani, pensamientoypi. Pero manamá imapas kanchu, manamá imapas kanchu, yanqam emergencia, ima condicionwan chay emergencia. Chay policiakunata cuadran cuadran churaptin suwakuna manchakuymanta amaña chay suwakunanpaq, chay asaltaqkuna amaña asaltananpaq. Policía ripukun hinaptinqa ya kutikuy. Huk chay suwakunaqa ya kaypi policía kachkan waklawchapin suwachakusqa waklawpiq kanchu policía nispa anchurikunku. Hinaptinqa imapaqtaq servikun? Mana imapaqpas servikunchu astawan emergencia. Ña niraqanchikña kaqlla repetichkanchik imam chay rimasqallanchikta wawqillaykuna. Mayma chay paro transportistas, huelga transportistas, yanqalla. Ruwasunmi, kaynasun, waknasun, imapis hinalla siguikuchkanqa. Haykataña, haykataña kay kay semanakunapi carrokunata afectaron chay extorsionador nisqankuna. Chay dirigentenkuna rantirachikun, ama paroychikñachu nispa gobierno imatachu quykun rikaw. Rantikurun prácticamente miembronkunata. Chaynamanta nini porque mana chayqa pa paro nispam atipachakuchkarqa kunan paqwaychata upallarunku. Chay upallarusqankuwanchu chay extorsión nisqan chay asalto sicalla chaykuna menos ya? Mana. Engaño, engaño piraq engañarun. Engaño. Bien, wawqichalay mas rimari, mas rimari kay empresa Molino wawqillaykuna panallaykuna que pinqay wawqichalay, imami chayna empresakuna. Empresa Molina chaqay kay illallachkaspan Limamanta hamurqa Ayacucho llaqtaman chay Waytarapi sayarun subidapi. Waytaraqa chawpiraqmi wakmanta waklaman chay distancia chay. Chay Waytarapi sayarun llapa pasajerokunata wischuykun chaypi. Manam carro purinqañachu. Chayna pasakuchkan, Waytara subidachapi siempre afectan wawqillaykuna panallaykuna. Pasajeros quedan varados en Huaytará por fallas mecánicas de bus interprovincial. Mayqinmi chay empresa Turismo Molina Unión. Hayka pasajerota hamurqa? 60 pasajero. Hamuypi riki chay carro sayaspa sayaspa hamusqa allichaspa sayaspa sayaspa hamusqa. Y chay subidachapi riki iksiqichaykamun huntay huntayraqta chay subidachapi iksiqichaykamun chaqay qusnirirun. Qusniyta qallaykuptin, qusni juntakukuptinqa ya mana incendio carro quemakurunman ya akuchik bajakuspa fuerza bajar sayarachin carrota hinaspa bajarqunku. Ya chaykamaq carro perdisqaña paralizado. Hinaman chayna sasachakuy, sasachakuy, sasa sasa chayna. Kayna illaypas siempre chayanchik viste accidentepas kachkan, carropas perdidos. Mana sapa punchawchu, pero siempre. A veces manchanchikña carropi illayta, porque qunqayta accidentakurunqapas, qunqayta asaltopas karunqa, qunqayta, qunqayta perderunqapas chayna. Entonces ninqa hinata ama illan qunqaykuspayki illanki ichirqa chiqaptapuni chayna runa. Ah, chaynam kachkan kay asuntos wawqillaykuna pallaykuna. Empresa Molina Unión, chayta ichaqa riki nuevo directivoña riki hapiykuspan chay empresata sumaqta sitionman kutiykachillanman. Paykuna mañakunku chay fidelidad nisqanta huklla asuykuspa cobranamanta, en fin. Chayna wawqichallaykuna panichallaykuna. Mas rimari wawqichallay panichallay kay programallanchikpi ari rimariykunapas achkallantaqma kakullachkan rikaw mas rimari. 20 kirisqa kakurunku wawqillaykuna pallaykuna kay Arequipa lawpi y trabajadores construcción civil Arequipapi wawqillaykuna pallaykuna paykuna riki movilizacionta rurarqaku y policiakuna harkarurqa seguramente mana pasante karqachu y como construccionkuna kaspan qaritukuspanku chaypi enfrentamiento karqa entre la policía y huelguistas pues. Huelguistakunawan haykata kastaykunqaku chayman pasakuspa panchik. A ver kayna movilizacionkuna a veces wakinchik kusinchik rikaw chaqa gobierno chaykuna mañakuyninchik chaqaya cumplimuchkan nispa. Paykunapas movilizacionta rurachkanku porque siempre mañakuykuna kachkan, ¿no? Siempre kachkan reclamokuna mana kasuchakuchkankuchu chaynapi kay movilización wawqichallay panichallay Arequipapi apakurqa riki kunan punchaw. Arequipa chay Nazca Ica chaykunapiqa hasta paro de mineros artesanales nisqanpas kara. Parollaña siempre kachkan, pero mana kaykuna ancha publicasqachu wawqillaykuna pallaykuna, mana. Ya paka pakasqa nada nadacha kaq mana kaqpaq hinalla publicasqa kaykuna. Hinaptin mana riki ñuqanchikpas ancha yachanchik. Sumaq publicasqa kanman hinaptinchik ñuqanchikpas yachaswanchik riki, incluso chay marchakunata chaykunataraqmi a ver chay chay enfrentamiento hora chay sachakuykunataraqmi a veces pasachimuqku riki, kunan chaytapas prohibirachin. Prohibido kay parokuna huelgakuna transmitiypas kunanqa kayman Boluarte riki mana munanchu chaykuna chiqapchananchikpaq. Mana riku wawqillaykuna munanchu. A ver, más rimari wawqichallay panichallay. Puente Montalvo, Moquegua. A ver. A ver, a ver, a ver. Kay Montalvo chakapis, kay Moquegua lawpi, soldadokuna chayarullaptinku aja ratullanman aw. Pero a mejor, en fin, chayna a veces hukkunata munanchik riki tupaykachiyta mejor directo iman kaqllataña. Así wawqillaykuna pallaykuna kay paropiqa como soldadokunaqa manas fácil kichaykarin tanqaykarispa Kunanqa más tardechaña chiki chayamuspapas chayamunman karqa. Mas rimari wawqichalay panichay mas rimari rimarisunchiktaq riki kay mama Anisa Mares nisqanmanta. Bueno, rimarisunchik kay Anisa Manes. Mana riqsisqa warmi karqa hasta que rurayta qallaykun pachata, chay moderno, ima ninku ropa de marca, ninkuchu ropa a la medida, ninkuchu chayrika. Mama Anis riki llamkayta yacharurarqa. Nispa riki tijipakun sirapachakunña riki qullqichata ganichakunña. Pero a veces chaynachkas chaynachkaspay masta riqsirachikunku hinaspa ya de marca ya modistas ninkuchu utaq kayna waqkunaqa kay parte tanto mana artesaniallapichu sino imakunapipas wawqichalay panichalay este qhawarisqa kachkanqa riki aw. Y si ven algo siempre kaykunaqa. Bueno, imaynanpitaq kay mama Anis Samanismanta rimasunchik porque kay mama Anismi que pachata ruraykuyta qallaykusqa riki kay Shipibo paykunapa pachachanta riki hinaspas abrigaq risqa rantikuruway chay yachayniykita yaqa 100 millones nisqantachu tanto tanto qullqi riki mana mana pasay atina. Bien, kay Anismanta rimaspa wawqillaykuna pallaykuna pay diseñadora ya. Pachakunata riki warmichakunapa riki tukuy riki qillqay qillqay pachakunata ruwan. Diseñadora de moda. Riqsisqaña ya marcayuqña chaysi kunan ya riki este chay marcata qatipaykusunchik. Ya está. Esto no es. Kay mamacha Anis yunkaman risqa. Kay este sutin chay campakunapa bueno sutinta riki qunqaykunchik kunan yuyarisunchik mientras rimananchikkama. Kay mamas Anis Amanece riki yunkata risqa chay comunidades indígenas nisqawan hinaspa riki nisqa riki piñakuyninwan karayma latachiki hurqu manapas. Bueno, hinaspan riki chaypi ya seguramente jefeta nirqa yanapaykuwayku nispa. Wakchusa. Entonces, wawqillaykuna panikuna manaraq ñankunapas sumaq allichasqa kachkaptin mana huk lawman pasanchu llakuyta. Nichkasunchik riki kay mama Anis Samanes risqa kay yunkata Wakushma nisqan qillqay qillqay riki paykuna pachanqa. Chayta imaynatataq rurankichik yachachiwaychik nispa niptinsi riki kay nanchikuna mana wawqillaykuna panaykuna munasqakuchu yachachiyta kay panchanchikta riki porque pay rirqa chay yachaq riki ima telamanta ruwanku aunque teqmantaqa riqsiruwaq riki pero huk actividadkuna kachkan chaypiqa manaraqmiki lado ladochu kakusaqku riki nin chaynata riki paykuna nin porque kay mama Anis Samanes riki llaqta runa ñuqaykuqa manam paywanqa llamkaymankuchu nispa riaw ñuqanchikqa nispa chayaruptin. Hinaptin ya riki haykapi rirqa mana chaytaqa nanchu hinaspan riki chay redes sociales nisqanpi publicaramusqa. Kaynata a ver mistichapi nichkan riki ni les cuento cuánto me querían cobrar, yo también soy peruana, que haya nacido en la costa no significa que sea menos nacido o menos peruana nisparqa. Cobrawaykuta munan. Sí, pues wawqillaykuna pallaykuna. Llaqtanchikkunapi kan riki ruraykuna chayta sutinchanchik a veces riki tradiciones otaq riki costumbres otaq riki ninchik saberes machukuna sutinchanku pensión 65 saberes productivos. Chay yachaynikiqa riki generación generación ninku, o sea taytamanta churiman, churimanta huknin churiman, willkaman chayna pasan rikaw, generación tras generación chayna hamurqa punta abuelokunamanta ima yachaykunapas kunan qunqachkanchikña. Pero mana riki atispa o yachaspa riqsispa imaynan kasunpi a veces paykuna aprakusqanman o pimanpas yachaykachillanku rikaw. Chaynallami puntata. Pero extranjerokuna rin hinaptinqa mana faciltaqa yachaykachiwaqchu kunan incluso chay diseño nisqankunata productokunata este suwakuy suwakuywan apakuy munaq kanku rikaw. Entonces más o menos kay mama Anís rinman karqa paykuna nispa cobrarqa rikaw pagayta haykata pagawanki yachachinaypaq nispa rikaw chay riki quejakurqaña redes socialesman nispa quejakaramun pero chay quejakusqan mana funcionarunchu astawan kikinta fracasarachin wawqichalay panichalay. Kikinta kay mama Anista riki fracasarachin porque pay criticayta qallaykurqa riki incluso chay Saga Falabella nisqan hatun tienda kachkan tienda de mercados nisqan kayqa ñuqapañam nispa riki ninku yacharusqankuwan riki. Pero nichkanchik chay punta yachaykuna waqay waqaychaqqa chaynata riki huk qipa hamuqkunapas imatapas ruranku runakuna nisunchik ya huk takiyta huk ima ruwaychatapas un logo un diseño dueñonmi kanan. Y chay dueñonta imawan chay dueñon imawan sutichan productonta derechos del autor nisqan takitapas mana facilataqa takichiwanchik, por ejemplo kay programapi mana takiykunata atiswanchik takichiyta porque takichisunchik ya derecho de autor no estás autorizado nispa bloquearamun apagarapuwanchik. Achka cosita, achka kutita pasawarqa chay ñuqata wawqillaykuna pallaykuna. Derecho de autor, derecho de autor. Imapipas. Y chaynamiki kay kampachanchikkuna kampa niykusqaña que paykunapaq chay insulto hinasá. Entonces paykuna chay yachayninta riki yaqa rantikuchkaq hinaña riki cobrayta munarqaku tantota pagaptiykiku yachachayku nispa riki. Y mana pagayta munasqachu riki, gratis yachaykachina munasqa gratis peruana masinchikmi que yachaykachisunchik ya. Todo fresca, o sea todo ima niswantaq payta todo jarauya riki, gratislla yacharuyta munasqa iskay propinallawan nada propinachawan chay yachaykunata hinaspa imapaq mana churakunanpaqchu churakunaypaq huk simplemente kikiki hatallinaykipaq riki chay huk klasitaqmiki. Porque kay mamacha Anisqa riki chay yachaykunataq munasqa pachata ruwaspa chay hatun tiendakunapi galerías nisqankunapi rantikunanpaqmi. Por ejemplo kay pachan kay mama Anispa maypitaq kasqa Falabella nisqanpi, Saga Falabella chaypi. Y chayna wawqillakuna panikuna. Chayna riki pasarukun. Aw, porque payqa imapaq yachayta munarqa rantikunanpaq. O sea, kampakuna gratis quykunqa hinaptin payñataq chay yachayta yacharuspan qhari tukursa ah ñuqapañam ñuqam dueño kani nispa rantikunanpaq. ¿Qué tal gracia rikaw? Entonces chaykuna wawqikuna panikuna allin llamkaychaw. Nichkanchik kay asunto un poco delicado wawqillakuna panikuna. Kunanqa presidente hamuchkanña, hayk'apitaq kanqa, pikuna chaskikunqa nispa. Ay vida, ay vida, vida, vida. Entonces kay mama anismanta rimaspanchik chaynaraq sutinpas anis, anisqa riki purun quracha desayunopi o humitapi churanamiki. Ya, entonces nichkanchik kay mamacha chay yachaykunata yachayta munasqa imapaq chay yachayninwan chay yachayninwan kay mamacha anis, o sea kay abuelokuna kay qhipaykipi kaq qhipanchik kaqkuna paykuna ñawpaqninchik kaqkuna paykuna rantiwanqa imapaq nispa nirqa ya chay negocio kanqa negociopaq wawqillaykuna gratis munasqa yachayka chay ni siquiera quería pagar derechos de autor y quejakunraq wawqillaykuna paykuna chaynaqa kay asunto riki purirun anchata kay redes sociales hinaspa nirunku riki mama anis qamqa qarawia kanki imaynama a ver campachakunapataq o pueblos amazónicos nisunña paykunapataq imaynanpima quitar este yachayninkutaqa hapikuykuspayki negociotaq ruwakuytaq munarqanki nispa tukuyta kay mama anista astawan pinqayman churarunku. Kay kay publicamusqan, ahí está lo que ha publicado la mama Anisata qhawaykusunchik. Y kaymanta imananpi rimachkanchik porque hasta ñuqanchikkunata pasawaswanmi llaqtanchikkunapi kachkan mas yachaykuna rikaw. Facillaqa riki mana. A ver, qam ingeniero, abogado ima profesionista kayta munanki. Sacrificakunkimiki tawa wata, pichqa wata universidadpi o particular kaspaqa killan killan paganki o técnica kaspaqa igual pues killan killan menos tiempo pero killan killan pagaspa chaynami. Aw. Costurero kayta munanki igual escuelaman rinki chaypi yachanki teji costurayta sirayta chaywanmiki. Y bueno, mana yachasqanchik hina wawqikuna chaykuna allinchu aprovechar ñanchik kayta qhawananchik kara ima nichkantaq a ver kay Twitter nisqanpa ahí está Vania Salaverry. Les cuento que toda la colección de ropa de Anís Samanez no está en la página Falabella, solo quedan sus platos. Al parecer les retiran todo el lote, ya ves. Ah, kay mama Anís chay pachata ruwarqa riki ya chaypi qhawachispa rantikunanpaq, pero astawanqa atipaykachikunqa chinkaron. Ah, chinkaron. Bueno, pues qué se hace. Ah, kaypi nichkan, a ver, compra online Rosa del Baño, mujer anís, Santi, Samanies. Ah, ¿qué más? ¿Qué más? Bueno, chayna kay asunto riki. Está su carta. Ah, ah, sí, pero todavía con. Ah, a ver qué dice aquí. Compra online ropa de baño de anís. Ah, de anís samanés en Falabella. Conoce sus características y lo oh, a ver, a ver, la mejor opción para ti. Ah, entonces kaypi ñachkanchik rantikun chay galeriakunapi kay cámarapi. Así es, así es. Bueno, ahí está este asunto. Bueno. Pasa punchawpi kaymanta llumpayta rimakurunku Manchikqa chayraq rimachaykanchik tiempo kasqanmanta. Bien, bueno, Hampiqaykusunchik ni ese es su problema, pero sí protegenanchik riki kay yachaykunata riki, mana pipas maypas gratis yacharuspan o nada propinachata aypukuykuspan qallakuykunqapas. Bien, sus saludos. A ver, siguiente. A ver, chaymanta hinalla riki artista Shipibo manam machu kanpachu. Shipibo este San Martín chay chaypiñachuspa. Ya, kaqaya hasta artistas incluso nichkanku. Así es, capricho, es capricho. Entonces, a ver, continuamos con el programa. Alberto Tarola. Kay tayta ex ministro Otárola o Matarola paysi riki riqsirunman kasqa tayta Adanta. Bien, wawqillaykuna pallaykuna kay pues, este Otárola Matarola niq kanchik pay declarakurun payta riki investiganqaku analizanqaku. Y chayna kachka asunto riki ex premier ganaron riki fechanta. Sichum ya nirqanchikña wawqillaykuna pallaykuna sichum mama Boluarte ausentakurqa operachikunanpaq chaypiqa riki chay huk ratuchalla riki sino simplemente apoyay apoyay. Poco a poco kaykuna chiqapchakuchkan riki. Ay, kaynalla compañerakuna lluqllaman aparqa. Así están las cosas. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, sigue el asunto de operación, sigue el asunto chay cofre presidencial. Ay, delito por más, o animal delito más delito. Siguiente información, bueno. Kay delincuenciamanta ña rimarunchik, yupachaykusunchik riki, kaypi kaqaya huk sipascha 20 watachayuqllaraq kayna mana allin chikaytachikunapi yaqa accidenteman chayasqakupas. Kay delincuencia wawqillaykuna pallaykuna llumpa llumpayta mirakurun. Hinaspan ya qara uyakuykuspaña. Chay corredorkuna riki. Wawqillaykuna pallaykuna kay aqhay carrotapas aw carrotapas dinamitata kachaykusqaku ya cucharan chaysiqtaña. Incluso lliw llaqtatam llaqtam chapamunkichik. Kay asunto llumpay sachakuy kaptin, chay extorsión kaptin, churin Kay extorsión más sicariato nisqan afectan mana riki nallatachu tindeqkunallatachu ya ninchikña lliwchata riki hasta profesionales como abogados, contadores chaykunata asaltanku. Asaltanku, claro, pues copakunata cobranku riki suwakuypi ocupakunku. Y wañurunña riki cantantekunapas. Y chaymi kay panichanchik riman kay kay asuntopi wawqicha. Armonía 10, otro, única tropical, chayta bombardeaykamunku. Kayna kay delincuenciakuna mana pitapas respetanñachu. Machu paychatapas, jovenkunatapas, pensionman hamuq mana hamuqtapas. Bueno, chaynama chay delincuencia, chay mana allinkuna. Wawqillaykupa manam pipas escapanchu, hasta cantantes, músicos, grupos conocidos. Bien. A ver si tenemos todavía más willakuy. Un montón. Imallanpipas kanchiraqchu. Wawqillaykuna pallaykuna Congreso riki ya reforma electoral ruraykunña, hinaptin riki chaypi nichkan kanan cargopi kaqkunaqa akllachikunmanmi kaqlla, pero manaña hina cargonpiñachu, sino huk cargokunapiña nispa riki. Y chayna mana allin leykuna aprobakuyllam Congresoqa. Congreso mana sancionanchu, manan chaymanta qawasunchik. Entonces, kay reforma electoral chaypi nichkan chayta, kunan kusisqaña wawayku usqhuyman kachkan, kunanqa ya masta imachaykuspa favorninpi ya nos vas a alcanzar desayunito, almuercito, mayqinpas. Así están las cosas, bueno, mana Congresomanta rimasunchikñachu, chay rabiachikuq Congreso. Siempre rimana kanchkanku, pero mana munastinchu. A ver si tenemos más información sobre. Entonces, ¿dónde está? Chayna kay asuntokunapas kachkan wawqichallaykuna, panchallaykuna. Sicariato, asesinato, mana pagay munanki ya. Alquilashaykuna. Pape. Entonces, wawqichalay, panchallay. Manchayllachu, sino ahí está pe fiscal de Chibolín, mama Elizabeth Peralta, kunanqa Juni Camachapi, Juni Camachapi. Ay, ministerio purikun, puñukun nimancha. ¿Ah? Entonces kay mama fiscal de Chibolín ya kunanqa uchku wasipiña. Ayqin ayqin kachkas hapirachikusqa riki. Antes mana chirikuna nishuta chayamunchu llaqtallanchikta atrasayani. Pero tukuy kay sasachakuykuna siempre willasqa kanqa jefeman. Eso Ahí está. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna más rimari kay programallanchikpi. Bien, entonces un fiscal menos en la ruta. Aunque runakuna hina maskachkanku. Mari, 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 wawqichalay panichallay. A ver, a ver. Bien, wawqillaykuna pallaykuna. Ari, ¿a qué hora ya? Ya son las 10 de la noche, prácticamente ripuchakusun pachakusunña wakiqkunata chik waki willakuykunata paqarinpaq churaykullasunchik, ripukullani, pasakullani.